здрав, отради за сина му. Сина днес които има рожден ден на 18 май. Той казва да е много благословен од Бога, о дад предавел pe čhave ande Devleske vasta, taj molil pe o Del te avel lesa, taj te pazil le o radi, molisajlo anglal te del le mraš o Del s milosta si. A šun daliske molitva te objavdil o sina ane Del. Valja blagoslovil pe čhave sinane, kaj si agive liskoro den den, o dad i e dej molin pe angla Del pe čhaveske, o Del te avel lesa an životo. Devlakiri milosti but bari karino. Radi te valja, čhevon but molinas pe tuke te des e mraš i tu. A šun dalinge molitva te džanen mraš tej. Zato avon ka hvalin tu, zašto tiri milosti but bari kari amende. Isuse, blagoslovisar amare čhavene, Raja, te o sinane. Mo srce tu, Davle, tuke taj mo životo, Davle, tuke, Isuse. Zaradi me čhavenge te pazis lene valja. Phenel će Del po srce tu, te i po životo e Devleske zaradi pe čhavenge. Raja te sinane, Devla, pazisar amaro semejstvo. Amin. Specijalен pozdrav od Radi za